Ra tholü Jisu Khrista zalü no metüko külü si ove. Utü kürü hibi kütsü pülü hi uko utü küsoi küsü küngo tamote. Veli küzü no kütholü silü no uko zü chopücho künai püsü kekhu mo küza küve tüngo küzü na u kümünüpü müza ba we. Cheleko hidan sürü, hi thechümpü, mo krapü mo müchopü, tsü kolo tsü ngo kütsü. Jehova no u küyo zo, u dahuo, uko püsikhro rülü ve, rüzhü ve, sizi ba. Kümüprü tülü, kethi keni tülü, thüsa thürü kürü tülü, mha kürü küho püsü mübi ta shi, u kümünüpü no, u tü süko metülü, u yo sü mo u küla sü ve kütsü, mütsü müce no, po müzüte. U kekhrühi no, tü cesü thi küsü, cesü thuko mütüko thi küsü ve, sizi kütsü, uko se ba. Süna, u kümüri di ta mo. Nyepo sü, ngo kümürü pülü no u zü ba zo. Thai sodoi. Mu püeno künu künu kütso u zü sü ta zo küto. U kümünüpü zülü no u ce po süte. Süna David no cheleko 27 verse 1 lü po kütsü. Jehova no a küveo mu a küla ki ozo, i sopü müprü ta, sizi te. Isaiah 41, verse 10 lü po kütsü no, müprü hite. I n zü ta rü. U zü zü ta hite, i n kümünüpü zo mu. I no n khrühi sü to. I a be a za chopü sü n müngu pü to. Sizi ba. Süna, utü hibi kütsü pülü hi uko, u lü kümüzhe ta no, mu, hu müzhe müprü müre küta thi mo shi. U kümünüpü zü hi koina, uko thepula küve, küho pü mhalü noni. Mu, mhakro pü no, uko lü sa süni sa kütsü. Kühü hi thüma belü ba mo, vele u kümünüpü belü ba. Küve küku, mi belü ba mo. Mhase lü ba mo, cenye lü ba mo. Veli, thüma kühü hi u kümünüpü belü ba. Uko tso tülü süsü ngoyi. Küsemi, küvemi, kükumi, kümha. U ta bimi pü kümha. Wina thi ba shi, thi di küta tü vote. Veli, kühüro no, u belü ba mole Nyepo belü ba kütsü na. Nyepo tho, utü tice, küla sü yo. Utü tice, zü küta, uko süsü ngoyi. Sülizo, u ceco, utü hibi kütsü pülü hi. Mha kütsü kürü pülü hi. Mi khrühi, mi khoyo, mi lütho mülu, mi va phi, sizi küve tüpü kütsü. Mha küzho lü mo shi, mha kütsü pülü zo shi. Kütsü zü, kükhrü zü, ngo kümüzhe zü. Ga khro pülü khu shi, püsü mi va phi küve tü. Süna, kümülümi sizi küba hi, u kühülü mu mhatho lü u zhorüle lü, hümüka küsü. U kübao küdo pü püsü, kütüle küsü, küthürü küsü, küva phi küva nyi küsü. Hiko metüko, uko thi ve kütsü mhatho pü zo mu. Uko küho pü sizi no, utü hilü hi, mha kütsü pülü, mi khrühi khoyo ve he, süsi lü. Di pü thiye no, hezi te shi. Sizi no, küho pü, mhalü ve di, kütsoi ba yo. Veli, mha hiko metü, u kümünüpü mhase khrikhro ba. Cezo ponoi, Jehova pü ba kütsü. Jehova me mütü thisü. Kühüro metü pü belü ba, hümü mülü küba kütsü hiko metü Jehova mhatho. Sizi kütsü na, thüma po sü se ni sa kütsü na. Küvemi, u ta bimi pü zo shi. Jihova hi rhü ba zo, si kütsü se küto pü. Metü rhü kümütha pü sü mütha kütsü tü pü thi ba. Tha, Khrista se kümomi po se küto tü. Jihova bale kütsü mülü she kümo pü zo shi, Jihova pü ba tü zo kütsü mülü vo küto tü. Uko hi kühumi thi, yithomi thi shi ba shi. Uzo mesücho thi se müküta, thi tsüntso müküta. Ma hibi kütsü pülü hi. U kütso la no, u kütso la no, rükra la no. U kümünüpü nü thi la ki, rüde la ki, kütho thi no, u kümünüpü zana hüsü küto. Uko süsü, mampe küsa la ki tü pü zo. Süna Jisu se kümomi zo shi se küto tü. Se küta küzo shi kütho thi küto tü. Hizi kütsü uko süsü ngui. Cho kükre Jisu shiko hi temporary thole utü done pü zole. Uko süsü lüve. Mo eternal value ko. Mhase chenyi. Küngo ko di tato vele. Ngo kümo. Rüpü chocho. Tühü kücho the. U kümünüpü zü no. Hü küve. U kümünüpü zü küsü no. Püchelo zo khro küve ngo küve. U kümüri küsho pü. U mhüjüche ba küta. Uko hihi nano. Ulünyi ta zü kütsü. Chenye checho, mhase checho li khuta mo. Küku checho, thürho checho li khuta mo. Vele shishi. Seo che male ku kütsü no. U kümünüpü zü küsü küto. U rüpü mükhrü püsü u kümünüpü nü thi no. U kümünüpü thajo pü küto. Sizi no kücho thena no mhalü pü to thi küto tüpü. Khapüsü uko tsü küba uko süsü ngoi. Tha, utü hibi kütsü pülü hi, Jihova müza kütsü, uko lü müsüla küsü tüpü tho he, sizi ba. Mha kükro lü u ve thi ba yo vele. Münu no lü voto mo lizo mha kükro lü. Jihova thezü pha küho thi küzü müsü ba. Theju pü. Mi pü no thihu. Veli, chode küra di lü tsüte mo, u chode se mata. Mürita. Eno vo, cepho bo pü khro no. Rüzhü pü no cepho se. Ra ti küba ce. Thara tho se pü ti kütsü no. Hey, unü shila, u kümünüpü müza she, si tha. Künao thi kütsü sü, nyepo thezü mütsa ta. Seo thi kütsü sü, si nyepo thezü mütsa kuta. Da pungu, shorü thüna, thetsü küri thi vo kütsü sü, u kümünüpü kümüza lü mo to da no. Küri no thi tsü sü, pü no, küdo pü müce sü no, küdü ba. U kümünüpü kümüza lü müta, sisi. Uko, Jihova thezü kütsü, lü se müküta, tüpü ta me. Veli, kürütülü, künütülü, uko, u kümünüpü, chumu kümünüpü thezü zü ba. Kütholüsi u cepho kütsü no. In everything, give thanks, sizi ba. Utüme tülü u kümünüpü thezü ba di, sizi ba. Tso ba, Covid thini tühio lü hi, Italy lü, mi pü tse hi thathan, sü küta pü. Pü rida no oxygen ha. Mu ventilator lü no ha vo kütsü ce. Uma no lo lü khota. Bill vo kütsü ce. Süsü bill ngo no pü krata. Doctor ko no ulü müsü no. No lü kümüzhe vate me, bill khori küta na lü shihite. Hako no suato. Sizi pülü thomulu. Veli. Mi po zane pü. Tse thathan sü küta. Eno püzü küla kütsü hibi. I hiko sü tso lho küta na lü shi ba mo. I sü tso ve. Veli i a lü shi kra küba no. Jihova no. Tetse hi thathan sü kütso hi, apo uma thi mo tono. Tekhra süsü, oxygen süsü, püsü atsü sü, uma sü mo tono, apo mücheno, Jihova tekhra küve sü tie no hü küba hi. Di di i u Kümünüpü po püte shi. Jihova po sü kükra tso lhote, thi pülü sü no kra bate shi. Tha uko rhümü mülü küba. Tha uko metü u ma thi kümo. Thüjo süko sü ha no, tie no, kra no, u nü küba lü bi zo kütsü. Jihova thezü se mo küta, uko hice hi, mhalü kümüzi la mo sü ba. Mha küpü lü, uko Jihova chümü thezü no, pü kümüza po no. Jihova no sürho khasü, cene khasü, phasa khasü. Jihova no kühüro khapü atsü, apo hümü mülü ba. Jihova mhase, Jihova cenye, di di ve shi, u ma thi mo khapü kütsü, müza we, uko süzie no lüta zü ba we. Co kükre pü. Tso tülü hi mha pülü mo küsü no. Uko utü thala pülü ba küta. Jisu la vo ta küto tü müno ta kütsü uko süsi se mo sü ba. Küto lü sie no uce po süte. Cezü va la co. Hü künu co, ce ce sü tato, sizi. Thithe redi tato, sizi. Uko, ndona ce, Palestine miko mu, Israel miko thithe redi no, zo kürio pü, sizi no, kümüre thi kütsü, the redi ve. Hi sa thi sa ta ve kütsü, u kümüprü u küri ba lü. Ele sizi kütsü hi thaka pü. Mükri kütsü voto, thüsa thürü kroku tato, mhai seri tato, rüvü rüvü thi mükro ri tato, selizo. Utho zho sü külü, sücera ka kümoho, kükhrü die no müko tü küta, si kütsü tü pü va tato. Mha süko sü metü. Ngo ki, se ki yeno, uko va la pülü ba küta, uko süsü se mo sü ba. Süna, uko hiko lü hi lü no. Cekro po. U rüna mu u shoye po, uko metü po. Jihova hi di di u khrüshi. Nyepo po no, kürütü hi lü zo shi. Hami püpü kütsü u cekro. Metü u rüna, u kühu metü küla süte. Shoye metü küla süte. Süzie no, kücho thi ta zü kütsü. Thini müza küba ko pü zo shi, ve müza ta küta na no. Uko kühu na kücho thi zü kütsü, sü si ba we. A zü thüla. Hüe ju, thüna kürüyo ta lü po kütsü. A thümako, a za sü sü chü ki ko. Utho thi kürünu no, u müzhe mülo, mu a zü phu li zo. Sizie no uko küzhiko lü no, uko rüla li zo. Iti lü no uko küsürnye no, uko küphoma ko va sü mu cüzo thi küsürho sü to vi. Sizi küba hihi. Uko metüko ci po küva zü pü zo. Süna uko u thi kürünu ki tüpü thi ke. Pü sü phu ke. Sizi sü uko po ce u müzhe mülo kütsü tüpü thi khe. Selizo, püno, uko phamoko va sü, eno, u cüzo thi küsürho sü to ve, sizi küva hi, uko metüko na pu va de we. Zü hiko na, u kümüri di ta mo, u kümüri ba tü zo. Khrista no, sa no rhela sü küta. Mha metü, thi tsün tso pü sü u tsü ve, u kümüri ne te. Mu, küthi küni mu, mu shi, ku küve, u kümüri süsü ba tü zo ve. Süna, u zü zü ta hi. Vele, kürütü hili zo shi Khrista za na no, uko, ku ta küto, mülü khro no thüpu de. Nyepo po, jo pü sü metü tsü no, lockdown tülü zo shi, thüjo küpü thi no ni, müza.